Yes, rebonswar zot tou. Mersi ankor enn fwa pou zot prezans pou nou 44em sesion. Wi, wi. Me, ok, zordi, par rapor seki mo'nn desid pou fer, nou pou koz inpe lor ICT macro system. E se kwa enn macro, enn macro time, ki arive lor chart kan enn macro time, e ena plizier. Me resaman, kouma zot kone, ICT 2024 inn fer so mentorship. Mo pa ti gagn letan konplet li kan li'nn koumanse, me mo'nn resi konplet li finalman, e mo'nn aprann trwa nouvo metod. Mintnan, pou zordi, mo pou montre enn ladan, e la, bann leres sa pou vinn pou lafin lane. E se bann metod tre, tre sinp. Pena nanye konplike par rapor a seki mo pa'nn montre dan lepase, parski dan lepase, mo ti deza montre zot labaz, labaz li res parey, sa li pa sanze. Sof ki nou ena enn laspe ki pli inportan ki rant dan charting, ki nou apel the aspect of time, time and price. Alor, kifer nou koz time and price? Anfet, lor chart, kan nou koz 1 minit lor chart, anfet, toulezour, ena bann ler spesifik lor chart kot ena inpe plis mouvman, ena bann moman kot pena mouvman, ena bann moman kot ena plis mouvman. Ek sa bann moman kot ena plis mouvman la, nou apel sa bann macro time. Alor, pou zordi, diskision ki mo pou baz mwa, ki mo pou fer, se nou pou get 9:30 macro. Kan nou koz ICT 9:30 macro, anfet, deza, se kwa enn macro? Enn macro, se anfet, li prodwir ant linterval bann sesion. Kan mo koz sesion, se biensir Asian, London, New York. Enn macro, anfet, li prodwir dan linterval bann sesion, ek li prodwir e li arive inikman kan ena linterval New York. Kifer nou koz macro New York? Parski bannla, zot konsider kouma, like, the pumper dan le marse. Kan nou dir pumper, parski bannla, zot ena tandans fer boukou kiksoz, anfet, pou fer marse bouze a sak fwa ki zot ouver. E deza, mo pou explik zot ki arive pandan enn macro, ki nou bizin pran an konsiderasion, e ena enn ti metod nou kapav servi ki kapav permet nou trade li. Kan mo dir 9:30, biensir, kom dabitid, se New York time 9:30. Pou ler Moris, se 18h30. Li koumanse 18h30, ler Moris aswar, 18h30, e li termine a 19h. Ala, se enn macro de 30 minit o maximum. Rapel bien, ale, pou New York, se 9:30 on chart, ke zot pe gete. Pou ler Moris, ce sera 18h30 on chart. Ok? Li koumanse, ek so maximum nou kapav tire ek sorti, se a 19h. Sa, se le macro time. Alor, ki arive pandan enn macro, anfet, pandan tout lazourne, letan marse fer diferan faz di 24, enn candle 24 er tan, ena bann sertin moman, anfet, kot li kree, li zener seki nou apel bann sertin liquidity point on the market. Li create ek li zener seki nou apel bann sertin liquidity point on the market, ki aktielman, anfet, par rapor a sa, li permet market kree likidite pou ki par laswit, apre, nou kapav ena bann dot mouvman ki pou arive. Ki vedir ki enn macro, li montre ki bann market makers, me seki arive, anfet, zot inn plas zot bann order. E sa, nou kapav aprann rekonet li gras a sa. Ale, kouma idantifie enn macro e kifer mo'nn desid montre sannla, 9:30? Deza, bann seki trade model ki mo ti montre, ki nou apel the Turtle Soup, kone tre bien ki the Turtle Soup, savedir 2-6-10, li form parti, anfet, enn hunt ki nou fer toulezour. 2-6-10, 2-6-10, 2-6-10. Sof ki, avan ki candle 6 ferme, 30 minit avan candle 6 ferme, be, anfet, sa macro la, li deroul ant candle 6 ek avan ouvertir candle 10. Ankor enn fwa, macro la, get kouma li deroule, li deroul ant candle 6 ek avan ouvertir candle 10. 30 minit avan candle 6 ferme, e 30 minit de louvertir di candle 10. Alor, ki sa indik nou? Deza, se enn time-based model. Kan mo dir se enn time-based model, savedir li repeat toulezour. Li arive toulezour. Toulezour, de lindi a vandredi, zot pou gagn li lor NQ. Mo presize, sa macro la spesifik pou NQ, Nasdaq. La, ki nou bizin konpran, par rapor a sa, anfet, NQ, forseman, si li spesifie pou Nasdaq, li pou marse osi lor ES. NQ, ES mars ansam. Mikro NQ, mikro ES mars ansam. Sa kat la, zot kapav servi sa makro sistem la. Parski li'nn kre par rapor a sa. Mintnan, kouma trade le makro, ki nou bizin konpran exakteman e ki bann diferan fason nou ena pou nou trade li. Premie zafer, kom dabitid, nou ena nou session indicator. Sa mo ti montre dan mo video basic, se kwa le session indicator. Kot nou gagn laposibilite gete sesion aziatik ki'nn fer, sesion Londres ki'nn fer, ek sesion New York ki'nn fer. Premie trik ki zot bizin gete kan zot pou trade makro, touletan, zot bizin avan, zot bizin lor chart at 9:30. Mo met enn lalinn isi, mo mark mo 9:30, ki vedir a 18h30, Moris, zot bizin fini deza devan zot chart. What is the first thing to watch? Mo anvi pran ki de previous session inn fer. Savedir ki aziatik inn fer, ki Londres inn fer. Dan se ka de figir isi pou zordi, mo trouve ki Londres, laziatik, sa se sesion an ble, se laziatik. Laziatik inn range, inn fer enn range. Kan Londres inn ouver, inn pran le haut de la session asiatique ki isi. Apre, ki inn al fer? Inn al ouver enn nouvo high ki la. Sa, seki Londres inn fer. Mintnan, konpran bien, laziatik inn range, Londres inn pran le haut de la session asiatique, e mintnan, letan New York inn ouver, New York, li pa'nn ouver ni lao, ni li'nn ouver anba. New York, kan li ouver, li ouver dan le milieu du session Londres. Normalman, kan New York ouver dan le milieu du session Londres, be, anfet, seki arive, seki zot bizin konpran, ena de posibilite kan li ouver dan le milieu du session Londres. Swa li pou al pran le ba du session Londres, swa li pou al reclaim le haut du session Londres, kan New York ouver. New York, so rol, ofet, swa li pran le ba, swa li pran lao. Mintnan, kouma determine, kouma konpran? Se la kot sa makro la forme. Sa makro la, li forme apartir de 9h30 New York. Kan 9h30 ouver, premie zafer zot pou bizin veye, ki bien, bien inportan, zot rod the very first fair value gap ki forme. Bann seki trade smart money concept, very first imbalance, me the very first fair value gap apartir de 9h30. Pa avan, non, apartir de 9h30. The very first fair value gap ki forme. E la, seki arive, de zot kote, zot mark fair value gap la. Vwala. La, nou trouve ki 9h30, nou sesion inn ouver. Kouma li'nn ouver, li'nn fer enn premie fair value gap. Alor, ki mo fer? Mo mark mo fair value gap. Vwala. Mintnan, sa se step nimero 1. Two previous session, savedir ki sesion Asian ou London inn fer. Step 2, as from 9:30 New York time, zot look for the first fair value gap. Kan sa de zafer la inn fini prodwir, normalman, si li pe fer enn gap, li pou bizin engineered liquidity. Li pou fer liquidity. E se pa zis liquidity ki li pou fer, li pou fer osi kre nouvo sours likidite. Li pou kre seki nou apel, ti deza montre ankor enn fwa dan mo video basic, bann seki rapel, anba, li pou kre seki nou apel the sell side liquidity, ek lao, normalman, li fer seki nou apel the buy side liquidity. Alor, isi, pou ena so sell side liquidity ki pou ena isi, ek lao, li pou kre buy side liquidity. Good. La, nou fini trouve ki, ok, nou kre pa mal de sours de likidite. Nou kapav permet nou get enn tigit an aryer ki bann lezot sours likidite ki ena, kouma mo trouve isi osi, ena ankor enn buy side liquidity ki la. Vwala. Sa, se bann sours likidite ki finn kre. Eski nou ena ankor? Pou gagn enpe pli fasilman, zot kapav switch Lor 15 minit, zis pou mark zot likidite, kan 930 fini monte, zot trouve la, ena bann wick ki osi bann sours de likidite. Sa, ou mem lao isi. Me linportan, se ki zot inn mark seki likidite ki'nn forme as from 930 ki'nn forme anba. Zot inn mark zot fair value gap, zot first, very first fair value gap. Mintnan, kouma nou fer pou trade li dan se ka de figir si? Konpran bien ki Asia inn range, Londres inn pran le o di sesion aziatik, ek New York inn ouver omilie. Savedir, ena de posibilite. Swa li desid pou kraz anba pou vinn pran le ba di sesion anba Londres, swa li desid pou monte pou vinn pran le o di sesion Londres. Mintnan, dan sa makro la, ena enn sistem kot nou trade li, kot nou, antan ki trader, lor ICT concept, nou pou trade reversal. Boukou trader pou dir, "Ok, sa se enn bearish gap, be, seki mo pou fer, mo pou vini, mo pou short sa. Kouma pri pou revini, pou retous lor la, mo pou short, mo pou al target petet sa, sell side liquidity ki ena anba isi la." Sof ki nou, nou pa pou trade li dan sa manier la. Non. Anfet, seki nou, nou desid pou fer azordi, se ki nou pou les sa kase, konverti sa imbalance la, sa fair value gap la, an seki nou apel enn IFVG. E di moman ki IFVG la inn kase, la nou pran nou lantre, e kan nou pran nou lantre, nou pou al target bann sours likidite ki ena. Ki vedir bann buy side ki ena lao. Alor, zeneralman, ki mo fer, mo les marse bate, mo les li fill sa gap la. La, mo trouve ki kan marse fer enn mouvman koumsa, ena boukou trader ena tandans isi plas enn short, parski ki fer, se enn bearish gap, me sof ki nou pa kapav fer sa, parski ki fer nou pa kapav fer sa, mo explik zot ki fer, parski New York inn ouver omilie. Kan inn ouver omilie, li kapav pran lao, li kapav pran anba si. Dikou, nou pena nanye ki donn nou enn direksion kler ki nou bizin fer ou pa. Dikou, mo pou trade zis IFVG model. Ki vedir ki mo gard li la, mo les pri kase. La, nou trouve ki enn parti bann trader inn koumans short. Forseman, zot inn met bann target kouma isi, ena inn met target anba. Me nou get pri reaksion marse. La, mo trouve ki pri pe reklem plis ki 50%, ki enn bonn nouvel. Parski mo, kouma mo explik zot, kan pri koumans reklem 50%, forseman, li pou kase. Nou atann li kase. Atann li kase. Vwala. La, mo'nn kase. La, nou kone ki sa fair value gap la inn transforme, inn vinn enn IFVG. Li ti enn bearish gap, inn transforme, inn vinn enn IFVG. And this is where ki mo desid pou pran, alor, mo touzour dan le dele. Regarde, 9h36, mwa, mo dir 10h, nou bizin fini get out. Mo pou explike kifer 10h, nou bizin fini get out. La, mo pou rantre enn ti stop loss above the wick, above mo fair value gap, anviron 14, alor 56 ticks. Ek mo pou al target diferan nivo. Enn nivo la, ou mem enn deziem nivo la. Depandan bann diferan tip de likidite ki mo ena. Nou gete si nou gagn lantre. La, mo gagn aktivasion mo lantre. Vwala. La, mo tous mo final TP. Alor, ki sa indik nou, se ki deza lefe ki mo'nn trade enn reversal pattern, ki fer mo dir reversal, nou pa'nn trade FVG la, kouma li sipoze trade li, non, nou trade sou reverse gap, ki vedir ke mazorite trader ICT, mem ICT, ou mem SMC ki trade imbalance, mazorite inn gagn stop out isi. Ki fer inn gagn stop out? Parski zot inn short isi. Sof ki nou, nou trade reversal pattern. Kan nou desid pou trade reversal pattern, and this is where li eklate, se makro la ki forme, se ler, mo dir ki li'nn engineered liquidity. Kan li'nn engineered liquidity, la, seki arive tou sinpleman, dan se ka de figir si, nou trouve ki li'nn monte, li'nn al kre enn nouvo sours likidite lao. Parski li'nn fini pran sa, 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 li'nn pran nouvo sours likidite. Mintnan, lefe ki li'nn pran nouvo sours likidite, sa se enn fason nou kapav trade makro la. Toulezour, ant 9h30 a 10h, ena sa bann kalite mouvman la ki pou arive lor chart, lor NQ. Se la kot bann la engineer liquidity. Se pou sa ki nou, seki nou fer, nou pa pou trade normal FVG. Dan sa model la, toultan nou prioriz enn IFVG kot nou gagn enn reversal of a market, a la kondision, kan nou kapav trade enn FVG, a la kondision ke Asian inn range, London si inn desid pou pran leba ou leo, me par kont, New York kan inn ouver, li pa'nn ouver ni lao ni anba, li'nn ouver omilie. Kan li'nn ouver omilie, ki vedir nou kapav permet nou trade enn reversal pattern. Sa se enn fason trade macro 9:30. Mintnan, ki deziem fason nou kapav gagne pou trade macro la? Deziem fason nou kapav trade macro la, se, mo pou donn enn lexanp, mo pou donn enn ti moman. Se, par exanp, si Asian range, London inn pran lao, ek New York inn ouver lao mem, li pran lao, lerla nou kone nou pe gagn enn FVG bearish, nou kapav short pou al anba. Sakenn li fini pran high so kamarad. Me la, se enn kondision spesial. Donk, ki kondision nou desid pou trade li, se akoz New York inn ouver omilie, li ti pa ti ankor pran desizion eski li bizin pran lao ou anba. Me dan nou ka de figir isi, nou desid pou trade reversal, parski nou pa kapav short zis akoz ena enn bearish FVG, non. Me non, nou prefer trade enn reversal, se enn indikater ki dir nou, ok, nou kapav trade. E normalman, enn trade koumsa, li kapav lor 1 minit, zot pe get li tigit, me kan zot pou trade sa lor futures, sipoze zot gagn lide, kouma, anfin, konbien enn trade koumsa, konbien ete exakteman. Alor, 190 ticks. Se enn trade anviron de 190 ticks, ki, si to pran Nasdaq, se di 5 dolar par ticks. 190 miltipliye par 5, enn trade koumsa, se di 950 dolar lor chart. E sa, li repeat toulezour. Sa algoritm la, sa makro la, li repeat toulezour. Rules to be respected, se ki zot lantre bizin apre 9h30. Zot consider first fair value gap apre 9h30. E deziem zafer ki inportan, zot bizin fini gagn zot lantre ek zot bizin fini sorti avan 10h. Li inportan. Kifer avan 10h? Mintnan, mo vinn lor sa pwin la. Kifer bizin fini sorti avan 10h? Ba, anfet, kan ariv 10h, se 7h aswar, e lor 4 er tan, seki arive, se candle 6 ki ferme, e candle 10 pou ouver. Alor, si zame zot inn gagn turtle soup, ba, la se zot turtle soup ki pou pran aksion. Kan mo dir turtle soup, savedir, seki pou arive, se ki zot, si kouma mo ti pe trade enn 2 6 10, mo gagn turtle soup, e ki mo bizin roul enn candle distribision, se apartir de 7h aswar, ki 10h New York time, ki pou arive ki zot candle distribision pou pran. Alor, zot ena de swa mintnan dan enn zourne. Si zot pa pe gagn 2 6 10, bann seki trade 2 6 10, kapav ena zour kot li rar, me arive, gagn so bann high probability, omwin zot kone zot ena enn makro sistem ki zot kapav trade, e sa li pou donn zot pli boukou loportinite pou fer zot trading. E se enn zafer ki zot kapav servi toulezour. Apel sa enn makro sistem. Rapel bien, first fair value gap, reversal pattern, mark liquidity, target liquidity. Zeneralman, lor futures, pena pou rod boukou. Non, kan zot pe target enn trade lor futures, kan zot pe trade enn makro sistem, maximum, zot kapav trade 112 ticks. 1 is to 2. 112 ticks max, zot trade zot zafer, zot trankil. 1 pou 2, 100 a 80 ticks, li enough for the day. E sa, se enn zafer ki pou repeat toulezour, toulezour. Wi, li 30 minit avan silver bullet, efektivman, me se la, anfet, se likidite ki engineer avan le silver bullet. Akoz sa ki nou apel li enn makro sistem. Mintnan, nou pou esey rod de trwa lexanp, kot nou pou gete ki bann diferan ka de figir ankor nou finn gagne, kot nou kapav trade. Antretan, si kikenn ena kestion par rapor a seki mo'nn fek explike, pa ezite, demande. Anyone ena kestion? Zot kapav unlock zot mic, ou mem zot kapav poz mwa kestion la direkteman. Alo? Wi. Wi, totalman. Savedir, seki mo konpran, ena trwa fason nou kapav trade makro la, alor. Wi. Swa nou gagn enn reversal, swa nou gagn enn buy, swa nou gagn enn sell. Yes. Sof ki, konsey ki mwa, mo ti pou donn zot, trade bann setup pou zot personelman, trade bann setup FVG, IFVG. Me depandan zot sesion ki'nn desid pou fer. Mintnan, enn deziem fason zot kapav trade the macro system, pou nou konpran kouma nou kapav fer. Mo montre zot lexanp dozordwi. Premie lexanp ki mo donn zot, sete lexanp dozordwi. Mintnan, mo montre zot lexanp ki'nn arive lindi. Lindi, parey, sesion Lazi inn range. Ok? Get bien ki'nn arive la. Sesion Lazi inn range. Swiv sa bout la bien. Kan li'nn close, li fer enn high. So high se la. Ok? Lazi inn range. Aziatik inn range. Londres ouver, li pa claim sa high Lazi la, li pa reysi claim sa high Lazi la, li crash. Li pa'nn reysi claim li la. Li crash, li'nn al pran low Aziatik. Low Aziatik li la. Londres se kouler zonn. Londres inn ouver, li pa'nn reysi claim sa high Lazi la, me li vinn claim direkteman low Aziatik. Li range, e dan so mem range, New York open. New York open. Kan New York desid pou open, now, seki arive, ankor enn fwa, ena zis de zafer kapav arive. La première chose, se, vi ki li'nn ouver dan leba, personn pa'nn pran high Aziatik. Le problème est que nou, ankor enn fwa, indesizif. Kifer? Parski nou pa pou kone eski li pou al pran, li pou kontign seki Londres inn fer, ki vedir continuation of pattern, New York pou kontign crash pou ale mem, ou eski li pou al pran lao? Mintnan, nou, kouma nou fer enn approach de trading par rapor a sa? Mo explik zot. 9:30 forme. Korek? Kan 9:30 forme, premie zafer, li ferm la, li ouver, li fer enn wick high, li kre de soz. Li kre lao seki nou apel enn buy side liquidity, e isi enn sell side liquidity. E mem par rapor a sela, ena enn mini gap la. Mo touzour indesizif ki mo pou fer la, mo. Mo les pri bate. Vwala. Mo trouve ki pri vini, vinn pran seki nou apel lower side liquidity. Lefe ki li vinn pran lower side liquidity, ki vedir ki forseman, mo pa kapav short, parski li vinn pran lower side liquidity la. Ki mo fer? Mo bizin pran enn nouvo desizion. Normalman, si pri fini pran anba, li pou bizin vinn pran lao osi. Li pran anba, li bizin vinn pran likidite ki ena lao. Mo atann li vinn pran likidite ki ena lao. La, mo atann. La, nou trouve ki li vinn pran likidite ki ena lao. Kan li vinn pran likidite ki ena lao, seki li'nn fer, li'nn reles enn nouvo sours likidite anba, enn nouvo sell side, enn nouvo buy side anba isi. Enn nouvo sell side anba, sorry. Enn nouvo sell side anba. Alor, get bien ki li'nn fer. 9:30 open, li'nn fer enn fair value gap. Efektivman, mem isi, li'nn fer enn fair value gap. Me sof ki kan li'nn fer, li vinn pran likidite lao ek li vinn pran likidite anba. Bon, ena trader ti pou dir, ok, sa se enn trade. Se enn IFVG, kase, forme, inn ale. Me sof ki li pa'nn reteste. Li pa enn IFVG. Me sof ki mwa, mo kone ki li vinn kre likidite anba ek lao. Mintnan, ki mo bizin konpran ki li vinn fer? Kifer pri inn desann? Kan Londres inn ouver, li'nn desann, li'nn vinn pran seki nou apel le bas de la session asiatique, du session Londres. Kan New York inn ouver, li'nn vinn pran le bas du session Londres. Si li vinn pran le bas du session Londres, ki vedir ki mintnan li pou bizin al create enn likidite lao pou ki li kapav redesann. Dikou, ki mo'nn fer, mo pa'nn pran sa an konsiderasion, sa gap la, Ni sa gap la mem pran an konsiderasion, kifer, parski mo'nn atann li pran likidite anba ek lao, parski li bizin kre likidite an premie. Creation of liquidity, enn zafer mari inportan, parski se le bi d'enn makro. Pou avoir enn makro sistem, pri bizin kre likidite. Mintnan, vi ki li fini kre anba ek lao, mintnan, mo al rod mo fair value gap. Enn, de. Mo trouve li range. Vwala. La, pri inn refer enn nouvo kiksoz. Isi, li'nn kre de nouvo seki nou apel enn equal high, enn nouvo sours likidite. Li'nn kre osi enn gap. E ki mo ena anba, mo ena seki nou apel bann nouvo sours likidite ki untouched. Deza nou ena enn equal low isi, e anplis de sa equal low la, la nou ena enn nouvo low ki la. La mo ena tou mo bann kondision ki mo bizin. Alor, ankor enn fwa, nou bizin trouve ki pri pe zener likidite. Stratezi la apel the fair value gap after 9:30, efektivman, me bizin enn lozik deryer sa. La, mo trouve ki, ok, bien bon, nou pran leba, nou revinn lao, nou claim back alor premie likidite ki li'nn kre la, me forseman, si li fini kre lao, si li fini kre lao, li vinn claim lao, ki li bizin fer apre, selon zot? Si pri fini pran likidite lao, kot sa li pou vinn rode aster? Rod anba. Definitivman. Ale, sot la, li pou bizin vinn ver leba. E la, vi ki sa fair value gap la, se enn perfect bearish gap, three consecutive candle. La, zot kapav afford rant dan enn short. Stop loss always above, to be on the safe side. Ek la, zot kapav target the most recent likidite ki ena. Sa, se enn fason trade makro. Mo touzour ena drwa pran mo lantre, parski mo lantre se avan 10 er. Mo dir, la nou a candle 9 er 57. Zot les zot makro bate. Vwala, activation of entry. Ek zot les zot trade bate. Par rapor a sa, zot kapav gagn confluence avek zot turtle soup osi, ki kapav konfirm zot direksion marse par rapor a zot makro sistem. Me zot les li bate ziska ki li vini, li vinn tous TP ki bizin, ou zot inn consider ki zot inn pran enough profit of a day. E this is where zot al tous TP. Sa osi, se enn fason trade makro. 155 pips. La logique des choses, se de konprann Asia lord ki'nn fer avan de pouvwar determine ki mo bizin fer ou pa. Si zot pa pran sa an konsiderasion, se pa zis get candle, get fair value gap, rantre, non, pou gagn brile kouma. Alor, ankor enn fwa, step one, previous session ki'nn fer. Step two, fair value gap, or IFVG. Step three, have liquidity been created? Buy side liquidity or sell side liquidity? Dan sa ka la, nou pa, dan sa ka la, nou atann likidite et forme avan ki nou rod nou FVG, ka FVG, non? Efektivman. Kifer mo atann mo likidite forme, parski deza, kouma mo ti dir, lord pa'nn fer so travay kouma bizin, li pa'nn claim lao, ki li'nn fer? Li'nn crash, li'nn revinn anba, li'nn range, e kan New York inn ouver, New York osi inn ouver dan range la mem. To trouve la? Get la. Wi. Lefe ki, be kan ariv enn aksion koumsa, li inposib a 100% ki to determine eski, wi, be marse pou al lao ou marse pou al anba. Non, li kapav bidirectional. Dikou, ki mo fer, mo les li kre sa bann equal liquidity la. Ena enn equal la, ena osi enn equal la. Koumsa, mo gagn konfirmasion ki, ok, ena likidite lao, ena likidite anba. Mo repran bout explikasion la bien. Pri inn forme, ok, li mont lao, li fer enn high. Kouma li fini monte, li desann, li fer enn low. Bien bon, sa bout la la. forme, mont lao, li fer enn high isi, kouma li fini, li fer enn low isi. Mintnan, to touzour perplex sa. To pa kapav nek long la. Me li fini pran lao, li fini pran anba. To touzour pena rezon pou to long. To atann. Pri remonte, revinn claim seki ena lao. Isi, kot li kre enn nouvo sours likidite. Lerla, anba li kit enn equal high, ki vedir ki prosin sours de likidite kot ete normalman. Si li vinn la, la. Prosin sours de likidite, li anba. La, ok. Mo ena enn rezon pou mo short. Kan mo ena enn rezon pou mo short, enn, de, trwa, bearish gap, rantre, instant, li vini, li vinn pran likidite ki ena anba. Eski zot konpran lalozik? Li konpreansib pou zot? Mo donn zot de ka de figir depi nou koumanse la. Eski li konpreansib? Zot kapav reponn lor chat, swa zot kapav unlock zot mic. Li inpe, kouma, li inpe, on va dire, Ale. To bizin time lor chart pou to kapav diferansie bien kouma sa pe forme, parski li pa enn zafer ki strik. Li pa enn pattern kouma lezot dimoun trade. Non, non, li pa enn pattern. Ofet, pattern la, pou reponn a to kestion, li vinn lor seki sa de previous session la inn fer avan. Gete. Esey donn enn ti lexanp sinp. Ale. Laziatik range. Sa se laziatik. Laziatik desid pou range. Asia. Ok? London ouver, London ouver, li pran le haut de la session asiatique, li fer enn high. Ok. Laziatik inn range, London inn desid pou pran enn high. New York desid pou ouver, New York ouver depi lao, li claim high London, selon twa, so next target ki pou ete? Le London oubien le aziatik. Exakteman. Si nou gagn enn ka de figir koumsa, la nou kone ki nou bizin rode, enn bearish fair value gap ou enn IFVG bearish. Dakor? Si nou gagn enn ka de figir koumsa. Kifer? Yes. Laziatik inn forme, London inn pran so high, New York ouver, New York claim high London, kouma li fini claim, ki li bizin fer? Li bizin vinn pran bann low. Parski konsider sa bann high ek low sesion la, se bann likidite sa. Bann session likidite, dir sa. Sa, dan sa ka de figir si, nou kone ki si inn ariv enn aksion koumsa, nou pou bizin definitivman rod enn short. Se pou sa ki nou bizin pran an konsiderasion sa de previous session ki ena la. Me dan sa ka presi isi la, get bien la. Sa ka presi ki mo fek donn lexanp la, Asian inn range. Ok? Linn fer enn high. Sa se Asian high. Dakor? Zot tou dakor? Yes. Ok. London, se sa zonn la. Kan London inn ouver, eski linn pran Asian high? Non, li fer relative equal high. Wi, me li pa'nn pran li selman. Li pa'nn claim li. Non. Savedir pena power. Kan li pa'nn claim li, ki li desid pou fer? Li vinn anba, ki li vinn pran? Sesion aziatik, so low. Asian low. La, nou trouve ki li vinn pran Asian low. Good. Yes. London take over Asian low. Kan linn fini pran Asian low, linn servi sa lafors li ti ena la pou pran Asian low, ki linn fer isi? Linn range. Yes. Mintnan, kan li pe range, pli presizeman a 9 er, sesion New York ouver. New York, dan ki level linn ouver? Eski linn ouver anba lor sesion long, ou lao lor sesion long, ou alinteryer? Inside. Inside. Lefe ki New York inn ouver inside, ki vedir ki de posibilite nou ena? Swa li al pran lao, swa li al pran anba, an se bazan lor likidite ki ena. Ok? Wi. Mintnan, nou pena enn desizion fix pou pran. Li pa kouma dan ka de figir kot sakenn inn respekte so kamarad, sakenn pe fer so travay kouma bizin. Me la, ki nou fer? Ki nou fer exakteman? Ale, mo explike. 9:30 lanse, makro start. Kan makro la start, nou, nou kone ki kan sesion la pe koumanse, kouma mo'nn explike dan introdiksion taler la, li pou zener seki nou apel likidite. 9:30 ouver. Kouma 9:30 ouver, premie zafer li fer, ki li vinn pran? Low previous session. Li vinn pran low aziatik. Tre bon. Wi. Pena, dan sa premie candle la, pena fair value gap la. To dakor? Non, pena. Bien, pena. Ok. Mintnan, li pran low, so deziem candle, nou gagn impulsive move. Li vini, li fer enn high ki la. To dakor? Wi. Sa bout la pa ti ankor ena la, hein. Savedir, sa bout la pa ti ankor ena, li vini, li fer enn high. La. Mo remet li la. Li fer enn high ki la. Kan li fer enn high isi, sa high la, kouma nou apel li? Buy side. Enn buy side liquidity. Alor, li vini, li purge anba. Korek? Li fer enn high. Me kan li purge anba, li osi kre enn zafer ki ena isi anba. Ki li kre isi? Sell side. Enn sell side liquidity. Alor, li purge anba, li vinn kre lao. La pena nanye. Avan sesion aziatik ferme, pena nanye. Avan sesion, ant sesion Londres ek sesion, savedir alafin di sesion Londres ek sesion New York, pena likidite ankor la. Li fini pran tousala la. Savedir nou kapav aret get par isi. Nou get par isi. Li kre enn lao. Ki li sipoze fer mintnan pou li kapav kontign bouze? Kan li kre lao la, sipoze vinn pran anba la. Li bizin vinn pran anba. Nou gete. Wi. La, nou trouve ki li vinn pran. Ki li vinn pran? Sa candle la, so low. So low. Li pa pran li, me anfet, li zis... Atann, mo met li drwat bien pou twa. Vwala. Normalman, li vinn la anba, li vinn purge enn likidite anba. Li pa'nn pran li. Efektivman, li pa'nn pran li. Me li vinn kre enn zone ki nou kone tre bien se kwa. Kouma nou apel sa zone la? Enn pool. Ah non, sorry. Enn equal low. Equal low. Enn equal low. Mintnan, si nou get enn tigit an aryer, kifer li'nn aret la, zis pou zis, parski si to get to chart, si to rapel, anfin, to fek dir li, to rapel li, sa se kwa? Liquidity pool. Ki li vinn fer? Li vinn purge par isi pou li kre enn liquidity pool. Bien bon. Vi ki li'nn sot lao, li'nn kre likidite anba, li vinn anba, li vinn pran likidite, pi li'nn kre enn nouvo equal la. So prosin aksion ki bizin ete la, selon twa? Me normalman, kan zafer la inn ouver, mem kan makro la inn ouver, li pa'nn fini pran enn pool laba la? Non, me dan enn pool, ena plizier sours de likidite. Pena enn sel. Li ena boukou, boukou larzan la. Se pou sela ki kan enn pool forme, to gagn bann gap. Li pran dernie liquidity side ki la, se le kote laba, li pran li la. Non, li pran li la. Pran li la. Parski ki fer, a sak fwa ki pri manz enn pool, dapre konsey ICT, ena enn fair value gap ki forme. Efektivman, inn forme, inn gagn impulsive move an plas. Kouma nou kapav enn prev ki sa enn liquidity pool? Get kouma sa candle 9h30 la inn ouver, inn purge sa pool la, enn sel kou sa prosin candle la ki'nn fer, enn sel kou enn impulsive move. To trouve? Savedir ti ena boukou, ti ena boukou order, ti ena boukou kas laba. To konpran? Wi. Ale. Yes. Good. La, nou gagn equal. Prosin etap, prosin sours likidite kote? Lao ankor, kras seki fek forme lao la. Kras seki fek forme lao. Sof ki, nou ti kapav dir, ok, ena osi enn FVG isi. Align ek enn, korek la. Me sof ki ena likidite isi. Ena trader ti pou trade sa bout la, hein, ar 10 kontra. Ena ti pou fer li. Mo pa dir zot non, pa kapav fer li, kapav fer li. Anpes ki nou, nou rod bann quality setup. Avek du bon sans, nou dir, ok, nou pankor gagne, nou touzour ena letan ziska 10 er avan nou makro ferme. Parski ki fer, 10 er candle ferme. Parski rapel bien, nou pe zwe dan manipilasion la, nou bizin fer mari tansion. Ale. Nou les li monte. La, pou ena enn trap la. Kifer pou ena enn trap la? Pou ena bann trader pou short isi la. Vre manti? Ena bann trader pou short isi la. Nou pou short isi pou al target anba. Me sof ki li fini kre likidite ki ena anba la. Li fek kre sa. Me li bizin power pou li kapav revinn pran sa. Me lao nou ena enn buy side ki nou ti fini marke boner. Nou les li tous sa buy side la. Se enn konfirmasion ki nou pe donn noumem la. Vwala. La, linn revini lao, isi, e linn vinn reclaim enn level. Kan linn revinn claim sa level la, nou kone ki, ok, nou gagn enn mouvman ki ti bizin. La, linn claim level la. Alor, mintnan ki inn arive? Linn kre likidite, linn purge lao, linn purge anba, linn trap sa bann trader ki ena isi la. Bien bon. Mintnan, to poz twa lakestion, si linn fini pran lao, kot sa lor chart aktielman ena plis likidite la? Lor sa bout la, lor sa range la. Nou pe koz enn minit la, vi ki nou pe trade enn makro, dikou. Anba. Kifer anba? Ena sell side avek isi ki ena. Equal low. Isi ki ena. Parey, bann equal low. Exakteman. E la ki nou fer? Nou dir, ok, la, nou kone kouma travay la inn fini fer. Forseman, vi ki linn ouver omilie, ena enn gran sans ki, kouma dir, li fini pran so bann likidite, li pou revinn pran anba. Me la, nou gagn trading range la, pandan sa kreasion likidite la. Sa, se enn trading range sa, de la a la. Lerla nou rod enn fair value gap. E efektivman, ariv enn serten moman, zot pou gagn enn gap bearish ou, kouma zot le, enn IFVG. Sa osi. E se la ki zot gap forme. Kan gap la forme, par rapor a sa, seki zot fer, tou sinpleman, plas zot lantre, stop loss toultan above candle ki kre gap la, sa. La, zot kapav al target liquidity pool ou zot sell side liquidity. E se de la, zot lantre, make sure ki zot gagn li avan 10 er, fully activated. Vwala. Nou gagn nou lantre a 10 er, presi. Mintnan, si zame zot pe trade turtle soup, zot fer enn cross check, mem zot lantre aktive, sa va, me zot fer enn cross check laba turtle soup ki pe indike. Parski si turtle soup pe indik bullish, isi zot pe short, zot kone zot fes pou kase. Me get bien. Par rapor a sa, la nou fini gagn enn indikasion, pa ti ena turtle soup sa zour la, sete lindi, bann seki trade lindi, ti pe hunt, nou kone pa ti ena turtle soup, dikou nou kapav afford the macro, nou les bate, e ziska ki zot trade abouti. Le pli inportan, se de pouvwar konprann, ankor enn fwa, seki mo de sesion inn desid pou fer. Kan mo dir de sesion, on parl de la sesion aziatik e Londres. Se sa ki pou donn twa indikasion ki mo bizin rode, eski mo bizin rod likidite ou eski I can just enter, li pou monte. Vwala. E sa, sete enn trade de 176 ticks. Miltipliye par 5, zot gagn repons ki zot gagn, ki zot sipoze, anfin, konbien zot sipoze gagne pandan sa sesion la. Alor, nou rod enn, wi, donk, poz touzour, poz to kestion touzour. Nou gagn trwa lexanp la, nou gagn enn kot enn reversal, enn to'nn donn nou, ramenn diagram la, la. Exact. Kom enn model bizin ete, kot lerla, dan sa sitiasion la, nou kapav pran the first FVG after 9:30. Exactement. Fode ki nou sesion inn fet par 3M, akimilasion, manipilasion, distribision. Exactement. An kelke sort. Sof ki ICT, li, sa metod la, sesion makro, e sa hunting session la, li apel sa seek and destroy. Ah, sa mem le fameux seek and destroy la? Ouais, c'est le fameux seek and destroy. Maintenant, autre exemple. To oblize servi enn fair value gap sa? To pa kapav rod enn order block osi, non? Swa Non, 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 c'est que fair value gap. Que fair value gap. Maintenant, troisième façon et la dernière façon de trade an makro. Nou trouv lexanp devan nou. Ok, guys, focus. Avan tou, avan ki mo pourswiv, eski zot ena kestion par rapor a sa? De fason, zot pou gagn recording lor YouTube, hein, me touzour mo pe demande. Alo? Wi. Wi, wi, mo ena enn kestion. Ofet, to kapav revinn kot to'nn plas trade la, la? Sa, kot to ti fek plas so lantre la, la. Sesion avan, wi. Wi, isi mem. Be, get sa, li aktiv to lantre apre sesion la. Apre 10 er. Apre 10 er, wi. Me an tan normal, to pa sipoze fini sorti. Mo lantre, mo gagn li a 10 er presiz. Kifer mo maintain mo lantre? Parski pa ti ena turtle soup lindi. Pa ti ena D6-10 lindi. Ah, ok, donk la, to maintain li. Mo maintain li. Kifer? Parski forseman, si li gagn bearish, li pou al pran sa likidite ki ena anba la. An realite, mo TP ti pou la, isi, lor sa equal la. Me sa, se deza enn gro trade dan futures, sa. Bann seki pe trouv sif. Ok, donk to'nn baz twa lor turtle soup la avan to kone ki to bizin res lor trade la. Definitivman. Kifer mo baz mwa lor turtle soup la, parski turtle soup la, mo fini trouve, ti res 1 minit, si pa 2 minit avan mo gagn mo lantre, mo nek inn pas lor 4 er tan, mo fini trouve candle la lao. Mo kone li pa pou close andan. Nou kone, hein, kan nou hunt, si li pou close kelke minit avan, nou fini kone eski li pou close andeor nou zone ou dan nou zone. Be, se pou sa ki mo maintenir lantre la. Ok. Ash. Yes. Pa kone sa pou sa, me ICT, si enn zafer, normalman, li give twa bias of the day. To kapav kontign hold. Wi, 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 parski la, li kontign kraze, li mem, non. Dan se premie video, mi explike sa, lo mem, lo mem. Me sof ki pa fatig twa remet bias lor la, parski se enn time-based system, la. Linportans, wi, linportans, kouma mo dir zot, sa tro boukou, ha. Zot seki zot bizin rode, mo fini dir zot, mwa. 1 pou 2. Sa fer 1 pou 2. E la, 1 pou 2. 86 ticks, enn sinp lexanp, 86 miltipliye par 5, fer twa 430 dolar. Zot met de kontra, 860 dolar dan lespas minit. Good? Mo pe koz lor enn 50K la. Is it clear for everybody? Yes. Ok. Prosin lexanp. Ala, se interesan. A bit challenging, but interesan. Alor, sesion laziatik, li fer enn range, kom dabitid. Li kre enn range, kom dabitid. Ala, mo pou plis mo soz pou met li la. Kot inn koumanse, 30 isi. Ala. Alor, sesion laziatik, inn kre enn range. Ok? Londres ouver, li range dan sesion laziatik li osi, me dan so range, li pran high di sesion laziatik. La. Kan li fini pran high, Londres inn fer enn travay formidab. Li pran high, plis li vinn pran low sesion aziatik. Ki vedir, aziatik pena likidite la. Li fini ali, so high ek so low fini pran. Mintnan, lonn forme, ek avan lonn forme, pri de lui-même purge the low of London, ki isi. Alor, sa se London low. Sa se Asian high. Sa se Asian low. Ankor enn fwa, ka de figir. Laziatik inn fer enn high ek enn low. Lonn ouver, purge so likidite exakteman isi. Li purge likidite aziatik. Lerla kouma li fini, li vinn pran low aziatik ki la. Isi. Lerla, lonn fer so bann price movement. E a 8h30, 8h30 osi, se enn makro, me pa aster la ki mo montre zot li. Apre, mo montre zot li. 8h30 forme, letan 8h30 forme, pri purge, li vinn pran low London, isi. Ki la. Ek, anplis de sela, li vinn pran high London as well. Ki la. Savedir, kot sa li vinn pran high London? Isi. Kouma li fini fer tousala, li kre enn nouvo sours likidite, ki la, ki nou apel enn, kouma apel sa likidite la ou la? Enn buy side liquidity. Good. Mintnan, get bien. Lonn inn fini tir tou seki ena avek Lazi. Lonn inn kre so high low, me pri inn fini tir tou seki ena dan Lonn. Lozikman, New York ki pou fer, selon zot? Any answer? Zot pe tann mwa? Yes. Lozikman, New York ki pou fer? Be, li pou al pran bann previous low. Ki li pou al pran? Bann previous low la. Isi la, non? Li pou kontigne. Ki serti li pou ale? Asian ti pran likidite, ti create likidite. Rapel bien ki sak sesion so high ek so low, se bann internal liquidity. Korek? Asian inn kre likidite, Lonn inn fini pran tou likidite ki ena, plis price action inn fini pran tou likidite London. Be, si li fini pran tou seki ena anba, ki li garde isi? Enn buy side. Zot dakor? Forseman, lalozik inplik ki si Lonn inn fini pran tou seki Lazi ena e ki Lonn inn fini perdi tou seki li ti ena avek pri di marse, be New York pena rezon revinn anba. Kifer li bizin revinn anba? Pena nanye, pa res nanye la, tou inn fini pran la. Apar sa, enn sours likidite la, enn wick, me apar sa, pena nanye. Forseman, li pou kontign so semin, li pou al lao. Mintnan, nou les makro forme. Kan makro la koumans forme, nou obzerve ki arive. Li fer enn premie mini gap isi. Prosin candle kontign monte. Sa gap la, kouma nou apel li? Sa ena repons. Breakaway gap. Exak. Kan enn gap inn forme, pri pa'nn reteste li, nou apel enn breakaway gap. Nou kontign swiv. La, nou trouve ki pri inn pran sa nivo likidite la. Nou pa ti pou gagn trade li parski nou pena retest lor la. Dikou, nou atann. Ok. Ki nou ena lor chart? Nou ena enn low de la session New York, ek li vinn reclaim sa likidite ki'nn forme boner la. E samem likidite, samem letan market ti desid pou pran toulede an long, li'nn kre sa likidite la. Dikou, ki indikater nou ena, nou kapav trade? Nou kone ki the trend is about to keep going up. Parski pena, pa res nanye anba. Sa de sesion la fini vide, sa de anba la fini vide. Li bizin kontign al lao, kree nouvo kiksoz, ziska li kree bann likidite ankor anba, anba pou ki par laswit pri vini. Dikou, nou les pri forme. Nou rod sa fair value gap ki nou bizin ena la. E la, li pe fer so travay, li pe create sa likidite ki bizin create la. Kouma nou trouve, li pe range, li pe fer enn zar konsolidasion. Nou kone ki nou bizin atann nou a enn impulsive move ki nou pou ena. Nou gagn enn deziem gap ki forme isi, ki la. Lot candle inn form lao. Eski se enn fair value gap ou enn breakaway gap? Ki li ete? Enn, de, trwa, katriem candle pe kontign so semin lao. Eski enn fair value gap ou enn breakaway gap? Enn breakaway. Exakteman. Li osi enn breakaway. Kan zot koumans trouv bann breakaway gap pe forme lor marse, konpran bien ki pou ena bann mouvman ki pou kontign ale. Parski breakaway ve dir ki dimoun pe aste, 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 kot marse pa pe gagn letan rekipere pou vinn retras anba, li bizin fer enn deklik dan zot latet, enn awake dan zot latet. Sa, se enn zafer ki long pou al fer enn bann nouvo high, enn bann all time high, ou petet enn bann zafer ki nou pa ti ena avan. La, nou ena ankor enn gap ki isi, ki'nn fek forme. Nou get so reaksion. Se enn breakaway gap ou se enn fair value gap isi? Breakaway ou fair value gap? Breakaway mem. Enn breakaway, exakteman. La, nou trouve ki a trwa repriz, nou gagn plizier breakaway, savedir bann aste an fors la. Nou lor 1 minit la, pa tro, kouma dir, fatig zot, dir tro boukou ar nou. Parski 1 minit, li koumsa. E la, mo ena enn lot gap ki forme isi. Kan sa gap la inn forme isi, mo gagn enn breakaway, de breakaway, trwa breakaway, enn fair value gap. Ou petet enn breakaway gap, nou pa kone. Nou les pri forme. La, mo trouve ki trwaziem candle inn al lao. Eski se enn breakaway gap ou enn fair value gap isi? Break ou fair? Break. Touzour parey, breakaway gap. Sa, kan nou trouv bann mouvman koumsa lor marse, nou finn trouve ki marse pe rod kre enn nouvo sours likidite ki pa ti ena, gras a lafors bann buyers. Mintnan, nou atann ki nou gagn enn nouvo sours. La, nou gagn enn nouvo gap inn forme isi. E kouma nou trouve, kan sa nouvo gap la inn forme, next candle ki'nn fer, inn vini, inn retrace lor la. Se enn breakaway ou enn fair value sannla? Selon zot. Fair value. Exakteman. Se enn fair value gap. La, nou trouve ki nou ena enn fair value gap. Kan zot pou get chart bien, zot pou remarke ki osi isi, ena enn little breakaway ki ti isi. Tre pe probab ki pri pou revinn tras tousala, pou kas tousala, fer sa vinn inversion, pou li vinn la, pou li remonte. Pa pou ena lozik si li fer sa, parski si li kas tousala pou fer inversion, la li bizin kraze, vinn pran anba. Me li posib nou ena enn aksion, vi ki nou ena enn retracement isi, li posib ki nou ena enn aksion kot pri desid pou fill enn gro gap sa, omwin 50%, apre remont so semin ver le o, ou petet pran li avoy enn wick anba la, apre monte ale. Parski toulede pou support price la. Kouma to trade sa model la, lerla? Eski mo touzour gagn drwa trade 9h49? Wi, mo touzour gagn drwa trade. E la, desid pou plas enn long position 50% of a range. SL below fair value gap la, of course, but vi ki ena enn ti breakaway la, li kapav riske atir pri, mo prefer met li la, anviron 44 ticks, ek mo pou target 88 ticks, ki anviron 1 is to 2. Nou get enn kou. Activation of entry, instant TP. An 3 minit. 9h52, job done, pena pou trade de 6 10. Zot fini fer zot zourne. Is it clear for everybody? Poz kestion, lega. Si zot ena dout, kiksoz, poz kestion. Eski li kler pou zot tou? Anyone? Steven, Shelina, Melanie, anyone? Pou mwa, mo korek. Mo zis bizin pratike aster. Ok. Melanie? Parski kan ti montre twa, anfet, zafer fini klik dan to latet, twa. Mo panse nou tou nou bizin fer sa zefor, mwa, de al pratik zafer la, pou li klik dan nou latet, pou nou kapav servi li. Apre 108 er video, mo ekout ICT koze, we, zafer la inn klik dan mo latet. 2 er tan mo ekout li koze lot fwa la. Anfet, seki mo montre zot, sa makro sistem la, se premie 16 video ICT 2024 mentorship. Ena 44 antou. Li montre trwa model sa lane la. Sa se premie la. Seki mo'nn fer la, seki mo fek montre zot dan sa sesion la, mo'nn invit zot get plis ki 100 a 148 er tan video ICT. Mo'nn explik zot li direkteman kouma bizin approach li, kouma bizin trade li. Fason zot pou gagn recording, zot pou kapav swiv. Si li kler pou zot tou, sa mo ena enn zafer pou dir zot. Zis ar sa makro sistem la, enn semenn edmi boukou pou zot pas zot top step. To'nn fer kalkilasion kouma mo'nn montre bann ratio la, Steven? Man, de trade ase. Inn fer plis ki 400 ticks. De trade ase, hein. Sa mo beta. Se zis sa, anfet. Parski, kifer, sorry, mo koup twa, kifer mo'nn desid pou montre sa zordi, parski ena boukou dimoun dir mwa, ok, we, de 6 10 sa, li bon, me sof ki souvan nou bizin atann, zot pa gagn setup pandan 4, 5 zour, enn semenn. Mo konpran. Akoz sa ki nou apel sa high probability setup. Me par kont, seki mo montre zot la, la, sa makro sistem la, li kouma enn bullet sa. Li repeat toulezour. Dan enn semenn, omwin de, trwa fwa, zot bizin gagn li. Dayer, mo ti fer enn, bon, Steven laprev, Kabir la mem ena prev. Kan mo ti fer backtest dernie fwa, di lindi a vandredi, komie setup nou ti gagne? 5 lor 5. 5 lor 5, lindi a vandredi. Me linportan, se de konprann lalozik, kouma fer pou approach bann makro. Vwala. Li pli difisil ki silver. Redir mwa? Si to get bien, li pli difisil ki silver. Li difisil ki silver, me se zis enn kestion lozik. To bizin... Me so return plis ki silver. Parski silver, to pou enn ti scalp, anfin, si enn scalp, on va dire quelque chose, me... Wi, parski li 1 minit. Li vo 1 minit. Good. Bon, si zot ena kik kestion, mo donn zot 2 minit pou zot reponn zot kestion, zot kapav unmute zot mic, zot kapav avoy lor chat. Ah, mo pou reply. Then I'm done for today. Anyone? Question? Mo ena enn kestion. Bien sir. Sa, li enpe plis kote risk management kan to pe trade sa method la. Zwe li enn kontra mini, lor enn 50K. Nou kone ki, get lot fwa to ti dir, nou ti pe koz sa, enn 50K, li, an realite, se 2000 dolar spending capacity. Exactement. Petet mwa, nou pa kone kisannla ki pe trade live, me ti anvi aplik sa metod la so live, li ena enn account, let's say, 5000 dolar. Li pe anvi servi metod la. Bon, me de mwa. Fransman, de mwa. Bon, fer fout, hein. Ale, 44 ticks. 44 miltipliye par 5. 220 dolar. Eski lor enn account 5000 dolar, to kapav afford 220 dolar? Lakestion e wi. Bien sir. Eski mintnan de kontra miltipliye par de, 440 dolar, eski to kapav afford pou enn makro sistem? Non. Lor enn 50K, non. Lor enn 50K, non. Lor enn 5K, mo pe dir la. Ah non, lor enn, me 5K, lekivalan enn, enn 100K. Enn 100K, wi. Wi, lor 5K, wi. Se pou sa mo dir twa, si to fer, twa, to met enn kontra mini. Get la, li donn twa 88 ticks. 88 miltipliye par 5, se enn trade a 440 dolar. 3 minit. To konpran? Wi. Good. Anfet, risk management la, li pou vinn lor to confidence. Mwa, si to dir mwa to trade enn makro kouma, mo met sink kontra, mwa. Mem lor enn 50K, mo met sink kontra. Me li vinn lor zot konfidans sa. Asime ou non. Se tou. Vwala. Wi. E to kapav manz sa loss la. Wi, mo manze, pa fer nanye, landi mo kouver li, mwa. To konpran? Ek sa lafer, nou ti pe koze, kouma dir, spending capacity de live account la. Wi. Savedir, 5K, lekivalan enn 100K. Me pou enn dimoun, kan li pe trouv, li pe perdi 500 dolar lor enn 5K, li pou pran li pli pir ki li pe perdi 500 dolar lor enn 100K. Wi, sa se vre. Me ankor enn fwa, li vinn enn kestion mindset, sa. Li vinn enn kestion mindset. Zot kapav manz tikou tikou, met enn target, 400 dolar, 500 dolar par zour. Imazinn zot, zot pe fer sa lor enn funded. 5 zour pa fini gagn payout. Wi. Vwala. 500 dolar, boukou, par zour. Boukou, wi, mama. Wi. Mari boukou. Mazorite trader pa resi fer sa par zour. Wi. Mersi. Wi. Good for everybody. Bon, se enn kestion, kouma dab, ti recording pou lor YouTube. E bon, lor group, kwa. Zot kapav poz zot kestion pou ST Chart. Sur ce, mo remersie zot tou inn partisipe. E mo espere mo trouv zot koumans manz sa nouvo sistem, makro sistem la. E sa pou ed zot konpran kouma zot bizin deal zot approach par rapor a sa, evantielman fer zot gagn plis trade. Parski se enn sistem ki repeat toulezour. Si zot fer li kouma bizin, li pou ed zot. Sur ce, bonn sware zot tou e mersi ankor enn fwa pou zot prezans. Ale. Exactly.